Hmm? Aí você faz caro, velho. O quê? Aí você faz caro. Vai, vai, lembra? Vai. Right now, playing in Sierra Leone. Kirk, playing him before I die. Yeah. Yeah. Hold up, Arita. Papi, papi. Venga, man. Pero yo soy de este, padre. Yo soy de este. Acepto. Corre entonces. Papi. Corre, corre, yo estoy viendo. Ay, llégale ahí. Ahí, oh boy. Before I die. Don't die. Come on, next.